Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añárar Arkanor, Rohang cóoror Rohingya báiyain, Rohingya maa boinain, onora beggún bála aramiyot asó buli acá gorómor. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Toi yiántu dase ar bordac no óiye, fán giyé goi. Aziya beínna óite 10 tarikor din e foijjonto social mediar mazé bon no dóre fán gorí duñrar Rohingya zati ókkole Zoloi Mosud zibá niki asé, íbar bidiyóre, bidiyo diyan, ekkán 34 sekend, ar ekkán dase 48 sekend. E diyan bidiyóre bicí duñrar. Ó mor Rohingya zati báiyain, onoráttu hoóra giyé niki? Yad gorá dibálla onorár muntú házir óiyum de, onora zani de ere bútore no. Añárar baf dada, maa, iínottú fúinni de hotá onoráre zana dibálla goillóm de. Toi yar age Thattangura les Eciyai 1947 añctho Januari 4 tarikor mazé azadi fai baade, Rohingya koumor dá hókdar mirasdar boni baade, Rohingya koumoré zetto decór hókdar mirasdar azadidarottú zetto mahárum gorí feler, éttor mazé kessú Rohingyar murubbi ókkole, mastor ókkole, endilla alem ókkole, endilla añárar amam báiyain ókkole hátiyar dóijje. Kiyólla? Rohingya koum 1947 añcthor mazé zasé Januari 4 tarikor din Bucá Onsange azadi faiyé de dinor mazé Rohingya koum azadi fúañti hókdar mirasdar boni decór beggín fai baade zetto Rohingya koumoré mahárum gorí feler hár ekkán jinísottú, murubbi ókkole zetto zani faijje, bála alem mastor ókkole zetto zani faijje, ebar dase aste aste Rohingya zati ókkole hátiyar dóijje. Ítarare Borma koume, Mog koume ki hoitó? Mujahed buli hoitó. Onoráre yad gorá didde. Toi zetto Arkanor mazé zaga bozagat añárar mujahed báiyain ókkole kobza gorí feler, ítarar hókumot banai feler mujahed ókkole. Toi ítarare hótom goríbolla, ítarare maribólla Bormar hókumotottú pawar, buddí, siyasot zedún asé beggúnoré estemal gorí saiyé, honó surot ítarar loi no farer. Zetto no farer, keén goijjé? Mastor, moloi, añárar Rohingya ziín asé, iínoré hátot loiyé keén gorí? Dhang dhang sair kalas óite uor mikká zedún, zeddúr fonná foijjé Bormis, ítarare dase hókumotor mastor hamor mazé gola feler, kessú sára. Ar ziín niki dini alem ókkol asé, ítarare dase hókumotor matahate gorí felaiyé, beton hókumotottú der. Endilla goríyore gorí felaiyé. Ebar ítarare kabu bútore, kobza bútore, hátor bútore loiyóre Bormar hókumote, yá yó dode fúañti Mog koum hódi baccíl hókumotot. Toi gorí baade ebar ki gorá cúru goijjé? Zendilla niki onoráre yián yad gorá dibálla. Zoloi Mosud zibá niki asé, ehón kemping gorédde Mog bagilla. Rohingya koumor mujahed ehón dase bicí pawarful ola ói giyé goi. Mog bagiye honó surotor mazé ítarar loi ziti no farer, honó zagar mazé. Bicí hótara boniyóre aiyér de yián dahá zar. Bicí mehénnot, bicí mukabela gorí, bicí ducmoni gorí, dhoilla bodhoilla tara botara planing ókkol Mog bagiye goríyore saiyé. 2024 óite e foijjonto honó surote Arakan Rohingya Salvation Army hóde íbare emmikka loi zai no farer, borbad gorí no farer, dóngco gorí no farer, hóçai no farer. Yiánolla buli zibá niki añárare yar age ebar fissá zai, añárar mujahed ókkole zettót niki larái cúru goijjíl Arkanor mazé 1947 añctho Januarir 4 tarikor din azadi fai baade Rohingya koumoré mahárum gorédde yiánolla buli hár ekkán jinísottú mahárum gorí feler. Toóngkocu kath, decítta kath, nengensa kath, dil diínor zettót loi feler, hár ekkán zagattú Rohingya koumoré zettót lamai feledde deikké, Bormar hókumote fouron ettór mazé yó dode Mog loi milaiya ki goijjé? Musolmanoré hátot goijjé, moulovi mastor, onoráre yar age hoiyí. Ítararé hókumotot golai felai, golai felai baade zaga bozaga kemping gorát diyé. Rohingya koum aksoriyote ettór mazé elóm hom accíl. Kemping gorí gorí, kemping gorí goríyore furikká ókkolore, furikká Rohingyar áta furikká nam diya faiyé. Kintu Mog Bormaye dhakiddo de ki? Ítarare mujahed. Rohingya zatiye ki dhakito ítarare? Furikká. Te ebar ítarar nam, ítarare borbad hone diya faiyé? Rohingya zatiye. Endilla Zoloi Mosud tarar dóilla maincé ettór mazé. Dóri diye hone? Zoloi Mosud tarar dóilla maincé. Zaga bozagar mazé hodún mujahéd ókkolóre hók dibo buli hoiyére habos fonna gorí baade Mondur elakar mazé, bilor fúañr mazé, ín añár maáze duniyar mazé ziyata asé hoiyé dé hotá fúinni dé. Dhang, dhang, dhang guli mariyóre dase beggúnoré cóhid gorí félaiyé. Ebar yíaiyó zettó Mog bagiye honó surot gorí nofarér Ruáingga zatire, ódode zettó Ruáingga bicí homi giyé goi Arkanor mazé, ehón Mondu, Busidong, Rasidongor mazé bicí hom Ruáingga baki asé. Iínoré Moloi Mosud ódode zeilla niki yar age Zoloi Mosud tarár dhoilla manúic guzori giyé goi, mujahéd ókkolóre furikká nam diyóre hótom gorá baiyé, yíaiyé dase ódode Zoloi Mosud tarár dhoilla maincóre tulíyore ahéri ziyán niki last planning Mog bagi yar age estemal goijjíl de yían, yíaiyó estemal goríbolla kucíc gorédde. Aziya añára onora social mediar mazé kessúye video duñrar, ar kessúye galali gorír, ar kessúye lamba lamba kilip loi dase ólar dhoilla gair, gana gair, galali gorír, Moloi Mosud einla gorér hoi. Iín Moloi Mosudottú fúnibálla thaim nái. Añára ítare galali gorá, ítare hotá diyum, ítare endilla hoiyum, ítare juab diyum, iín fúnibálla ítattú thaim nái. Te añáráttu iín ruká foredde óite gile añáráttu age morotfuain bana foribó. Zendilla Arkan Ruáingga Salvation Armyre 2016 mazé thécerail, yá morotfuain boinnére beggúne sóram gorór. Endilla morotfuain zodi boni faijjí de óite gile, aziya 2024 óite 2026 foijjonto Moloi Mosud tarár dhoilla Mog bagir dalal aziya Arkanor zobinot táiyore, kemping goríyore, koumoré dase dúka di no faittó. Zeilla niki video mazé onora fúnor, Foiyazullah hoó de íba 1 lak thiañ diyé de yíanolla buli dua goríyore ekkuare Mog bagir fúañti jahannamor mazé foóñsai didde onora fúnor. Moloi Mosude dhoóñr dhoóñr song gorí hoór. 1947 óite 2024 foijjonto Ruáingga koumottú diyán doó no accíl buli hoór. 1962 baade óite hodún hátiyar loiyóre mujahéd ókkole Bormar hókumot loi mukabela goijjíl de, Ruáingga koumoré mahárum goijjé de yíanolla buli, azadi fai baade Ruáingga koumoré hók sára banai féle de yíanolla buli Mondu, Busidong, Rasidong, Aikka foijjonto mujahéd ókkole hátiyar loi loiyóre mukabela goijjé de ín Mosud tattú foóra giyé goi. Doó no accíl hoódde tálla hoóidde. 2012 mazé ze Mog bagittú de asé aziya córiyotor kessú Kuranor ayat fori, hádis foriyóre, cótan boniyóre, dojjal boniyóre, zeilla niki ahéri zomanar mazé dojjal aibó de, dojjalor fúañti házar házar moloi ókkol sang sang táibo buli hoór. Ún hondilla moloi? Munafek ókkol ítar fúañti tákibo de. Yíaiyó de asé tui moloir nam di, córiyotor hádis fori, baade de asé Kuran fori, koumoré de asé thiañ tulí tulí Mog bagiré di di, koumoré de asé jahannamot foóñsai dódde yían koume kintu aijjó buzí no farer. Ar buzí faillé yó dhoore diya forer, tor dhoore. Kiyá tor bicí pawar ói giyé goi de ehón. Ruáingga koumottú morotfuain fúrai giyé goi. Beggún baáre baáre boói boói gana gaádde. Hákiki riyelor mazé ham gorédde kintu uggúa Arkan Ruáingga Salvation Army hoó de íba, argún beggúne de asé toré social mediar mazé galali gorér, toré maribólla dómki dedde. Étolla Ruáingga zati ókkol, itaré honó galali goillé, itar juab dilé honó faida no óibo. Asóli morotfuain bonibólla kucíc goró. Sebok faiyó de no né, hár ekkán thaimor mazé. Endilla onorá 1985 mazé, 87 mazé, 1978 mazé sebok ókkol faiyó de no né. Kemping gorí gorí Ruáinggar mujahéd ókkol thaim tu thaim fúraiyé de, Ruáingga zatiye fúraiyé de fúraiyé, nam uddúa ki diyé, furikká buli hoiyóre Ruáinggar áta nam diya baiyé. Mujahédore mariyóre honódin fúrai no faré Arkanor zobinot yar age. Ki gorí fúraiyé dé? Nizor koumor áta, nizor koumottú goddar tulíyoré de asé, yar age zedún mujahéd zeto dóilla uiththíl, beggúnoré nizor koumottú goddar tulíyoré goddaror áta fúraiyé dé. Te yíaiyó de asé íba last planning íba estemal gorédde hone? Mog bagiye. Zeilla niki Zoloi Mosud tarár dóilla manúicoré tulí, koumoré kemping gorí gorí, córiyotor, ki nam hoó de, Kuranor de hádisottu fori fori, maáni ikkáttú no hoór, maáni armi ikkáttú hoóiyoré de asé, koumoré kiyót foóñsai dedde, jahannamot foóñsai der, Mog bagir de asé, lal fua banai dibolla, Moloi Mosud, Zoloi Mosud zibá niki asé, íte beca beci kucíc ókkol, mehénnot ókkol, zaga bozagar mazé, mendai mani fúañti Mog bagiré gat rakí gorédde soó. Aziya zodi añára Rohingya koumottú zodi hár uggúa juan ókkol zodi Arkan Rohingya Salvation Armyr dhoilla zodi añára boni faittám, Arkanor zominot zai faittám, aziya Zoloi Mosud tarár dhoilla manúice añárar Rohingya mozulum maa boinain zuún Arkanot uggúa duwa baki asé, iínoré endilla dómki di diyoré thiañ loi loi Mog bagiré tulí tulí di no faittó, jahannamot foóñsai di no faittó. 2024 óite, 1947 óite 2024 foijjonto Rohingyattu doon accíl. Edún dase Rohingyar mujahed hátiyar loi loi Bormar hókumot loi mukabela goijjé de ín foóra giyé goi. Endilla 92, 91 mazé RSO mukabela goijjé de ín foóra giyé goi. Endilla ín duror hotá. Yá bere riyal zomanar mazé, dijital zomanar mazé, riyal thaimor mazé dase 2016 óite e foijjonto mukabela gorédde Bormar hókumot loi goijjé, baadiya Mog bagir loi gorér. Tor zibá niki lab ab zibá niki asé, zibá Zoloi Mosudor maa zamai zibá niki Mog bagi Thueme Naing tará asé, ítarar fathir loiyóre, hátiyar loi loiyóre dase mukabela gorédde, ín tottú foóra giyé niki? Ín dekíle gaar sam dase keñcuwa noó niki? Úde Mog bagi hátiyar dóijje de ín niki dekíle gaar keñcuwa óde tottú Zoloi Mosud? Hondilla fohór gorór, ze Mog bagiye dase tor maare, tor bóinoré 2012 mazé honókkan mukabela sára, honókkan hosúri sára, duñrai duñrai, haçi haçi, maiyafuain sang sang bañdí bañdí, aikká for thuoror kiyangor mazé thuor ókkolóre adár diyé de ín foóra giyé niki? 2017, 18 mazé, 2023 mazé, 2024 mazé, tor maar nek Mog bagiye añárar mozulum maa boinaindóre drone hamla goijjé, fara fara fura diyé, rasta rasta goijjé, nizor farattú niyelai kemp bañdí bañdí raikké, aij foijjonto kempor mazé rakí diyé. E Mog bagir tarik, e Mog bagire tor maar bu hododde tor buhor mazé loi loiyóre dase koumor muúntu són goródde niki, Kuranor ayat fori córiyot fúnodde niki koumore? Etolla hoitó saidde mor báiyain, munafek zibá niki asé, zibá niki dojjal asé, ítare hádis hoilé, galagali goillé, ítare waz goillé, honó ham noóibo. Ó mor Ruáingga zati, onorá añáráre 2016 mazé mora koum accílam dé, e mora koumoré Arkan Ruáingga Salvation Army hoóde íbaye ziyata gorí diyé. Aijjó ken gana gai gai baáre bogóri giyó. Goddar ókkolor bídiyo fóthu loi aijjó ken duñrór. Social midiyar mazé tulíyoré aijjó foijjonto ken ítararé galali gorór. Allaye rasta beggín thík gorí diyé dé noó né, añára onoráre Arkan Ruáingga Salvation Army Arkanor zobinor mazé añára onorár modotolla, añára onorár juan ókkolor modotolla, báiye báiyor modotolla thíyai roiyé dé noó né, mukabela gorár roiyé dé noó né. Añára ki saiyóre aijjó guzoridde. Bangladecór Ruáingga rifuzi kemp, Arkanor mazé kemp, Arkanor zaga bozagat hoto házar, hoto lak juan ókkol abiyáta, biyáta gún sára, biyáta to bicí, abiyáta ho lak asó, ho kuthí asó. Aijja Arkanor zobinor mazé Arkan Ruáingga Salvation Armyr mujahed hoó asé. Ítara hár thaimor mazé bídiyo lamaiyóre onoráre hoódde noó né, ó Ruáinggar juan ókkol aiyó, añára tuáñrár bái, añára tuáñrálla bóli zan didde. Tuáñráttu zedín dase Allaye dase tuáñrár laráir babote zedín sóru saman lage, iín beggín añára diyum, tuáñra aiyó hoi dawot dedde. Aijja ho bosór óiye, 2016 óite 2026 foijjonto ho bosór goni soó. Sóudir dak diyoré hozon giyó. Aijja zodi añára ítarar hotá fúniyoré Ruáinggar juan ókkol thaim fas nogoríyoré kempor mazé zedún mastor ókkol asó, hás gorí alem to aksoriyot giyé, aksoriyot zedún cótkara 99 zon mastor ókkol nizor laiforé thík goródde, beçiré UN or fúañti, lal samarar fúañti sóorit diyó, íte kúttar, tuáñr zíyoré dase samarar fúañti sóorit diyó, íte kúttar, tuñíyo sóori gorór. Fuaindóre yó sóorit diyó, zíaindóre yó diyó, beçiré yó diyó sóorit. Hondilla laif banódde noó né. Ére mazé mazé matár mazé hoor bañdíyoré demonstration goró, campaign gorór, duniyaré buzór, hañdór, rañdór, thaime thaime. Bosóror matát ekbar, duibar, tinbar endilla. Iín loiyóre honó fol, honó faida foóttor né tuáñra? Telfalor matár mazé bazer. Afrikát dase hala koum asé de, ítarar dhoilla, ítara meçir gór ekko bañdé, beggún dase fúañti táke. Zendilla niki Afrikar kintu bout cán cúndor gorí táke. Bangladecór mazé hodún dase, beiccó koum hodún asé. Ki nam hoó de, doriyar mazé fua, sa, beggín yíanor mazé uáibo de, ekkán gura mikká noó. Toi noor mazé dase ítara ki goré? Fuain cáin biya, dhoóñr, éçe aró biya, aró biya, só biya, anda fare, beggín ítara zindigi yíanor mazé. Tuáñra dase aziya ódode beggún endilla boni giyé goi de noó né. Kemor mazé talfalor tole ek rumor mazé beggún fúañti tákodde no né? Córiyotor mazé beggún endilla fúañti táki fare né? Tuáñr dhoóñr zerfua asé, tuáñr dhoóñr morotfua asé, tuáñr dase, tuñí asó, tuáñr bou asé, beggún fúañti tákodde no né? Talfal matár mazé bazedde no né? UN or mazé sóori faiyé bóli mastor ókkol hás gorí, alem ókkoloré no hoiyúm, kiyólla ítara aksoriyot Arkanot zadde yían dekír. Ítara waz nosiyot gorér Arkanot zaibolla. Ziín aksoriyot cótkara 99.5 zon. Beggúne nizor laif banódde no né? Talfalor tolot asé, anda faror, só fuçor, anda faror, só fuçor. Baade de asé, thaim faile, mouka faile mottor Yurop, Amerikar mazé ziín lal samara, Islamor ducmon, Allar ducmon ziín asé, maiyafuain de asé, lendi hána, lenda muni zargói, añára Ruáingar maiyafuain giyé de Yurop, Amerika dekódde no né? Éçe zaibolla de asé, notis gorór, UN or mazé, CIC r mazé. Toi Arkanor hók ki tuáñráre lal samara aiyóre cóhid óiyoré de asé kurbani di tuáñráre loi dibo de néki? Ingilíc fori fori de asé Yurupot gilé, Ingilíc fori fori de asé, ki nam hoó de, lal samararé buzáile añára Ruáinga zatir hók loi dibo de néki? Gairot hoçé tuáñrár? Tuáñrár maa bóinaindóre ze Mog bagiye rep goijjé, aijja e Mog bagilla kempin goródde Ruáingar alemor nam diyóre, Arkanor zobinor mazé, zaga bozagar mazé Ruáinga asé de únoré de asé kemor bútore gólai bañdí aijjé, ar asé de únoré zulúm gorér, ar de asé kessúre de asé dhor lagai lagai thiañ loiloi Mog bagi soler, iín sogói no dehó néki? Náki hímmot ebbe sáf gorí fúrai giyé goi? Beggún náki híjara boni giyé goi de? Ar ho bosór táiba mor Ruáinga zati ókkol Bangladecór zobinor mazé? Añáráre hobar rifuzi banaiyé, hobar Arkanot giyí, hobar aiccí, hobar giyí, hísab tisab asé né? 1942 óite dóriyoré 2026 e foijjonto hobar 58 bar rifuzi boinná ódde giyó aiccó, ín monot tonot asé né? Beci afsusor hotá no né mor Ruáinga zati ókkol? Aziya añára ki gorír? Mog bagi añáráre ki gorér? Añára boi boi Mog bagi eén goríbo, bídiyo ekkán WhatsApp or mazé duñraiyúm, galali goijjúm, iín néki añárár ham? Riyelor mazé ham goró na. Endilla Zoloi Mosúd tattara dóilla maincé añárár maa bóinaindóre hondilla zulúm goródde beggúne zano de no né? Ítara galali goillé honó faida óibo né? Morotfuain bono na. Beci afsusor hotá mor báiyain. Aziya ar ho bosór táikkum? Hók sára foriyar háñce háñce ar ho bosór tákiyum? Laif añárár hoçé, zindigi añárár hoçé? Añárár maa bafe añáráre hoçé biyaiyé? Añára hoçé zindigi gorír, hoçé ki gorír? Gairot, córom, háiya, iín hoçé añárár? Toi dua gorír mor báiyain, onorálla Allaye buzíbolla toufik douk. Goloti óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.